Kathmandu Center. 0286 is type me, 20 miles east of Kathmandu. Request flight following. World travel 66 warp heavy. Contact 10-2 center on 120.9. 026 Kathmandu Center, squawk 5167. Squawk 5167, 0286. 026 radar contact 20 miles east of Kathmandu, 6900. Human H, 1015. Copy, 026. 120.9, world travel 66 warp heavy.
Mundood Center, orbit 4167 is out of flight level 1905-16000. Orbit 4167, Kathmandu Center, roger. Orbit 4167, turn right heading 170. Turn right heading 170, orbit 4167. Orbit 4167, airport is 15 miles at your 1 o'clock. Turn right heading 170, report runway in sight. Turn right heading 170, orbit 4167. Orbit 4167, I have the runway in sight. Orbit 4167, you are 13 miles north, descend and maintain 6,400. Cleared visual runway 20, approach. Contact Kathmandu Tower on 118.5. Descend and maintain 6,400. Cleared visual runway 20, approach. Tower on 118.5, orbit 4167.
9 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